Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Москва иҟоу Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыцҳаражәҳәарҭақәа еицымҩаԥыргеит аныҳәа иазкыз адкылара. Аибашьраан иҭахаз ахәыҷқәа ргәаларшәара аҳаҭыр азы ажәҩан иалаҵан аҳәыҳәқәа. Ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ Владимир Начач иҩнаҟны икыдҵоуп амемориалтә ӷәы. 30 шықәса раԥхьа абри амш аҽны аԥсуа еибашьцәа ажәыларақәа ирҿын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рыҟнытә Аԥсны ахақәиҭтәразы. Сентиабр 22, 1993 шықәса рзы Аԥсны Мрагыларатәи афронт архәҭақәа Аҟәеи Очамчыреи еимаздоз амҩаду ахәҭак ахы иақәиҭтәны инаӡеит Кындыӷ ҿыц аҟынӡа. Убри анаҩсгьы Очамчыра араион аибашьцәа имҩаԥыргаз ажәыларақәа ирыбзоураны, Бабышьратәи ҳаиртә баӷәаза еихсыртә еиԥш аҭагылазаашьа роуит. Уи акыр ихадан Қарҭаа Аԥсныҟа еибашьра иааргоз аҳаирпланқәа ртәара аԥырхагахара аус аҟны. Арҭ ажәыларақәа, ҳәарада, аԥсҭбарақәа рыцын аԥсуаа рганахьала. Сентиабр 22 рзы Амраҭашәаратәи афронт аибашьцәа ирылшеит ареспубликатә хәышәтәырҭеи ахшара иурҭеи рхыбрақәа ампыҵахалаҩцәа рыҟнытә рҭарцәра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа Ачадаратәи аихамҩа аҟнытә ажәылара иалагеит аҳабла ҿыц ахақәиҭтәразы. Дара ирылшеит аҩнеихагылақәа рҟынӡа анеира. Аиааира амш аҽнынӡа иаанхон амш. Москва иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарреи Аахыҵ Уаԥстәылеи рыцҳаражәҳәарҭақәа еицымҩаԥыргеит аиҳәынҭқаррак Урыстәылатәи Афедерациа рхьыԥшымра азханаҵеижьҭеи 15 шықәса аҵыреи аиааира 30 шықәса ахыҵреи ирызкыз аиԥылара. Ажәабжь иацылҵоит Москва иҟоу ҳкорреспондент Нона Кәакәасқьыр. Москва иҟоу Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыцҳаражәҳәарҭақәа ас еиԥш иҟоу аҳәынҭқарратә ҵакы змоу аныҳәақәа ахьеицызгәарҭо машәырны иҟамлаӡеит. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыжәларқәа наӡаӡа ҭоурыхла еидҳәалоуп. Ажәларак ирылдыршеит ишьаарҵәыраз аибашьраҿы аиааира агара. Урҭ ахҭысқәа хышықәса роуп ирыбжьахаз, анаҩс, фырхаҵарыла, аполитикатәи аекономикатәи блокадақәа рхаҵамырхаӡакәа рхьыԥшымра аиқәырхара. Аахыҵ Уаԥстәыла даҽазныкгьы иԥнашәеит ақырҭуа фашизм. Усҟан, 2008 шықәса рзы, Аԥсны анапхгареи ажәлари аҩбатәи афронт аадыртит, аиашьаратә жәлар ирыдгыланы. Уи лҵшәас ииуит ҳажәларқәа акыр шықәса иззыԥшыз ахҭыс. Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра азханаҵеит. Уи арыцхә сынтәа 15 шықәса ахыҵит. Аныҳәатә рыцхәқәа рызгәаҭара иазкыз адкыларахь иааԥхьан Урыстәылатәи Афедерациа адәныҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара, Москва иҟоу ацҳаражәҳәарҭақәа рхаҭарнакцәа, еицырдыруа Аԥсни Урыстәылеи рполитикатәи руаажәларратәи усзуҩцәа. Аныҳәа хацыркын Аԥсны аҳәынҭқарреи Аахыҵ Уаԥстәыла Ареспубликеи Урыстәылатәи Афедерациеи ргимнқәа рырҳәарала. Анаҩс еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа. Главный государственный праздник Республики Абхазия, День Победы и Независимости, сочетает в себе и радость, и печаль. Ведь в этот день мы не только празднуем победу абхазского народа в кровопролитной грузино-абхазской войне, празднуем торжество справедливости, день завоевания истинной свободы абхазского государства. Анаҩс ажәа иман Урыстәыла иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Знавур Гассиев. Признание Российской Федерации государственного суверенитета и независимости наших государств явилось осуществлением мечты многих поколений наших народов. Впервые за долгое время мы почувствовали себя в безопасности, что позволяет в полной мере реализовывать наш потенциал в сфере самой тесной интеграции между нашими странами. Сегодняшний торжественный приём является собой подтверждение того, что у наших народов есть все возможности для дальнейшего укрепления социально-экономического, политического и культурного взаимодействия. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыжәларқәа дрыдныҳәалеит Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Дума анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Пиотр Толстои. Уверен, что вместе с Россией и Абхазия, и Южная Осетия сумеют построить счастливое будущее для своих детей и для будущих поколений. Это важная задача, которую мы вместе будем стараться реализовывать. Желаю всем счастья, радости и строительства такой жизни, которой достойны будущие поколения наших стран. Совместно, плечо к плечу, воюя за независимость, сегодня мы видим поддержку наших абхазских и юго-осетинских братьев в той тяжелой борьбе, которую сегодня ведет Россия на территории бывшей Украины. И я уверен, что и в этой борьбе победа будет за нами. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Галузин. Перед нашими странами стоит еще целый ряд важных задач в сфере развития наших двусторонних отношений. И, конечно же, мы и далее продолжим плечом к плечу укреплять стабильность на Южном Кавказе, добиваться широкого международного признания Абхазии и Южной Осетии, углублять взаимодействие во всех сферах в интересах процветания наших народов. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа иазгәеиҭеит Аԥсны Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәылатәи Афедерациеи реимадара арӷәӷәара аҵакы. Иахьатәи ҳахҭыс зхы иархәаны, Аԥсны жәлар иқәынхо, иааиуа амш, аиааира амш рыдысныҳәаларц сҭахуп. Зегьы агәабзиара, агәамч, иҟоу ахҭысқәа ҳрыхәаԥшны, Анцәа ҳиҳәалароуп ҳа ҳҿы аҭынчра ҟаларц, наунагӡа ҳҿар ирызҳарц, ҳара ҳманшәалахарц, ҳҳәынҭқарра бзиахарц. Иара убасгьы схы нарханы, Нхыҵ Уаԥстәылатәи ажәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп ари амшқәа имҩаԥырго аныҳәамшқәа. Еизаз идырбан аконцерттә номерқәа, иара убас еиҿкаан Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рсахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа. Нона Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшразы, Москвантә. Аиааира ду аиубилеи азгәаҭара аламҭалазы ҳреспубликаҿы ирацәоуп агәалашәагатә усмҩаԥгатәқәа. Гәдоуҭа иаадыртит Аԥсны аҵеи лаша Владимир Начач имемориалтә ӷәы. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа агәҭа игылоу абри аҩнеихагыла аҟны дынхон Аԥсны афырхаҵа, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ Владимир Начач. Азинхьчаратәи аусҭҵааратәи усқәа рҟны зџьабаа рацәаз Владимир Емин-иԥа аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭихит. Уи еиҿикааз Гәдоу нырцәтәи аибашьцәа злахәыз агәыԥ аибашьра раԥхьатәи амшқәа ианвартәи, марттәи ажәыларақәа рҟны иҟарҵаз даара ирацәоуп. Иахьа иара дыргәаладыршәарц дахьынхоз аҩны ашҟа иааит ицеибашьуаз, ибзиан дыздыруаз, аибашьра ҟалаанӡеи уи ашьҭахьи аус ицызуаз. Абри аҩныҟны икыдҵоуп амемориалтә ӷәы. Уи аадыртит Аԥсны афырхаҵа Лиосик Цыгәбеи Владимир Начач иԥа Емир Начачи. Иахьа Гәдоуҭа ақалақь фырхаҵа аҟны дахьынхоз, ҳАԥсны еицырдыруаз ауаажәларратә усзуҩ, аполитик, аибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа, аинрал-маиор Владимир Емин-иԥа Начач ихьӡала иахьа абраҟа иааҳартуеит амармыркәашьтә кыдҩала. Владимир Начач хаҭала ибзиан дидыруан, аус ициуан, дивагылан деибашьуан Леон иорден занашьоу Роман Мышәба. Аибашьра аныҟала, абра дгылоуп Закан, сихәаԥшуеит иаргьы саргьы, Закан ҳаашьҭеибахын, абра ацҳа ҟаԥшь Аҟәа иахашьҭоу, убра ҳаиманы ҳҩеит, убри аҽны инаркны, Вова абра дааны, ҽнак, ҩымш абра аҩны дыҩнаханы иҟамлеит. Иуаажәлар ахьгылаз, иара ибџьар хәыҷы автомат, абри икьаҿыз автомат ихааига сыздыруам, иара иманы аԥхьатәи амш инаркны убрахь днагеит. Иахьа ацҳа ҟаԥшьаҿы ус еиԥш уа аицәажәара ҟалеит, уа ҳахьынаԥшуаз иаҳбон, Ахәтәыла Китавани, Иоселиани иааит, Арахәтәыла Багаԥшьгьы, Зарандиагьы, Анқәабгьы еицны инеин еицәажәеит кыраамҭа, нас иааин ус иҳаларҳәеит, ара агылара аҭахӡам, шәызегьы абри восьмой полк ахьыҟаз Гәымсҭа ахықә ахь шәеиха, даргьы аҩада ԥыҭк иҩаскьоит, Синоп аҟынӡа атанкқәа аларгалаӡом, ақалақь ҭаҳарцәыроуп, иаанҳажьроуп. Иазгәаҭатәуп Владимир Начач Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ҩаԥхьарак депутатс дшыҟаз. Аус иуан арратә прокурорси аиустициа аминистрси. Иџьабаа даара ирацәоуп азинхьчаратәи аҭҵааратәи усбарҭақәа рырҿиараҿы. Абри иазгәарҭон ицәажәоз. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭазы ашкол хәыҷқәа рыԥхьеит ажәеинраалақәа. Абааҭа дшыжәлых дырҩегь деилахха, уеиха сара сгәыӷра, Аԥсны абааԥс, уеиха, џьоук ахәрақәа нырҵоит, ҳарҭ ахәра шәаҳәоит, ҳанацәа гәаҟуа, гәыҳәԥыхшло ркабоит, ҳаудкыл ҳаԥсадгьыл, дырҩегь ҳаиқәырха, шьауардынкара, уеиха абааԥс, уеиха, имиц ахшара арҵәаа дыргоит, шәхы зқәышәҵаз шәыԥсадгьыл, шәа шәнеисгьы ҳахьчоит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира 30 шықәса ахыҵра аламҭалаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз зылшара ԥку аҳәса рхеилак Гәдоуҭатәи аҟәша ахаҭарнакцәеи амедиаҳәшьцәеи зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рҩызцәа рҳаҭгәынқәа ирҭааит. Ишәыдаагалоит Гәдоуҭатәи ателехәаԥшраҿынтәи ҳаус анҵамҭа. Сынтәа Аиааира 30 шықәса ахыҵра инадҳәалан, аибашьра аан гәымшәарала зхы аазырԥшыз, зхы иамеигӡаз аҭыԥҳацәа, амедеиҳәшьцәа, иара убас Гәдоуҭатәи ахамыхәацәа рхеидкыла ишыҟарҵалац еиԥш, аибашьра аан ирывагылаз, анаҩс ирывыршьааз рҩызцәа анышә иахьамадоу. Зынӡа аибашьра иалахәын ҳраион иааӡаз 23-ҩык аҭыԥҳацәа. Урҭ рахьынтә иахьа ҿырԥшыгас ҳазхәаԥшыша иҳамоуп 16-ҩык. Анышә иамадоуп быжьҩык афырԥҳәызбацәа. Урҭ иреиуоуп Леон иорден занашьоу, аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа иалагылаз, аӷа иҿагылаз афырԥҳәызба Ҭина Ӡиӡариа. Ацҳа, Гәымсҭа ацҳа ханы аԥхьаҟаҵәҟьа дыҟан лара. Сара арахь хәыҷык сааскьаган, нас ихәы ааргоз, егьиуз рҳәа, сара, Таниа Григолиа, иҵегьы Лиалиа Аршба, уаҳа ҳаскорикәа уаҳа ыҟан. Ҭина гәаҟ дааргеит, лхы ҿаҳәоуп, лшьапы ҿаҳәоуп. Нас лыԥсы анааивылга ус лҳәоит, амни анаҳгәыдырҵа, лҳәеит, уаҳҽанӡамкәа, лҳәеит. Аҩада ҳаҩны ҳаҿалт, лҳәеит. Аҷкәынцәа сырхьымӡошәа анырбаӡ, снапы кны дсыхеит, дсыхеит, лҳәеит, инапы сымпыҵҟьеит, лҳәеит. Скаҳаит, лҳәеит, скәымпылит, лҳәеит, сшыкәымпылоз иамак сҭаҳаит, лҳәеит. Аиама сызҭаҳаз, лҳәеит, нас ихысаанӡа, ахысрақәа ихысаанӡа, убас сгәаҟит, лҳәеит, абри сиама иҵегь иҵаулазар сҭахын, лҳәеит. Ианааиқәтәа, сыԥсы анааивга, лҳәеит, снапы шьашәа, лҳәеит, сҩагылан, лҳәеит, санԥшы, соурагьы, лҳәеит, уамак иумызт, аха, лҳәеит, соура абаҟоу, иара абаҟоу, ажәҩан саҵаԥшуан, аҷкәынцәа, сашьцәа, шәабаҟоу ҳәа, убысҟак иҵаулан, аха, лҳәеит, иара убас ахысыбжь ҟалеит, лҳәеит. Сара иҵегь изжыр сҭахын напыла ҳәа. Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы зыхҵоу ауаҩы аамсҭашәа, агәымшәа Марина Ҭаниа. Аԥсны афырхаҵа Фазлыби Аҩӡба ибаталион иалахәыз Леон иорден занашьоу, ауаҩ қьиа, здоуҳала зҩызцәа ргәы шьҭызхуаз Ирина Ҭаркел. Зыԥсадгьыл ахьчараз зхы иамеигӡаз, зыдгьыл иахӡыӡаауаз, зфырхаҵара хьӡырҳәаган аҭоурых аҿы ианхалаз Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы зыхҵоу Инга Габниа. Иахьатәи ҳԥеиԥш зыԥсы ахҭнызҵаз Леон иорден занашьоу Ҭина Пагава, Леила Ҳаразиа. Иара убас, аибашьра аԥхьатәи амшқәа рзы ақырҭқәа итҟәаны иргаз, иргәаҟны иршьыз, зқәыԥшра наӡамз Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы зыхҵоу 19 шықәса ирҭагылаз Лиана Тапуриӡе. Абри Лика убысҟаара деилҟьан, хахьгьы лара даҟан, ҵаҟагьы лара даҟан, зегьы минуҭк дтәаӡомызт. Нас ус лҳәоит, аҷкәынцәа, абри автомат шеибырҭогьы уигьы цқьа исшәырҵар сҭахуп, хәыҷыкқәак здыруеит, ашкол исшәырҵар сҭахуп ҳәа, убригьы интерес лкын лара. Нас Алдатәи Ешырахь дцеит. Ахәымга итанкқәа Гәымсҭа ирны Ешыра ианалала, 25 ҩны ргәыдкыланы ианалала, убри аамҭазоуп. Ԥыҭк ааҵаанӡа Лика аплен дыргеит рҳәеит. Мананеи лареи еицын, нас инаԥшы-ааԥшуан, ҳаҷкәынцәа абаҟоу, уажәы-уажәы имхысуазеи, аӡә дыхәхәны џьа дкаҳазар, ихабар ҳабозар ҳәа ишнеиуаз, Манана Дбарԥҳа абызшәала ҳаит, ҳара изаҳтәымыз, ахәымкәа ибызшәала ҳаит. Ус сҳәеит, лҳәеит, Лика, абызшәа исаҳаз ҽеиӡам ҳәа егьынаҿыст, лҳәеит. Ахацәа ҩыџьа зцәырҵыз збеит, лҳәеит, ар форма ишәҵаны ҳара иаҳтәымыз, лҳәеит. Уа дахьнаргаз еиҳаҳаит, ашьҭахь дыргәаҟт, аҽакы дыршьит. Нас ианырԥсахуаз убасҟан дыԥшааны, дыԥсахны лҭаацәа ара дааганы. Аибашьрагьы иамоуп ахаҿы, аҟазшьа, аԥҟарақәа. Абџьар шьҭыхны аӷа иҿагылара згәаӷьыз ауаҩы дфырхаҵоуп. Иааизакны арҭ агәымшәақәа ҳҭоурых аҟны иаанрыжьыз ашьҭа даара акраҵанакуеит. Зҭоурых еиуеиԥшым, аха мҩакы еицанысыз аибашьра аветеранцәа ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аибашьраан ааха зауз, иахьа уажәраанӡагьы зхала анаиааира зцәыуадаҩу аибашьцәа маҷҩым. Лассы-лассы акәымзаргьы, аиааира амш аламҭалазы дара ирҭаауеит рҩызцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Агәыҳалалратә еиҿкаара Аҟәа ақалақьи араиони аинвалидцәа реидгыла ахаҭарнакцәа 10-ҩык аветеранцәа инарылс-аарылсны ирбеит, иааиуа аныҳәа рыдырныҳәалеит. Фатима Гергиаԥҳа иацылҵоит ажәабжь. Есышықәса Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз Аҟәа ақалақьи араиони аинвалидцәа реидгыла ахаҭарнакцәа аиарҭа иамоу аибашьцәа ирҭаауеит. Сынтәа иазырыӡбеит 10-10 нызқь мааҭ аԥаратә ҳамҭа рзыҟарҵарц. Ҳара ҳхықәкы иахьынӡаҳалшо аветеранцәа ргәы ашьҭыхра ауп. Еилаҳкаауеит иҟаҳҵо амаҷ шакәу, аха ишаҳхамышҭуа рдыруазарц ҳҭахуп ҳәа азгәарҭон акциа аиҿкааҩцәа. Есышықәса ҳорганизациа еиҿнакаауеит, ара Аҟәа иҳамоуп 10-ҩык, 10-10 нызқь мааҭ раҳҭаратә еиԥш иҳацхрааз ауааԥсыра ҟалеит. Уаҟа иҟоуп аҳәынҭқарра администрациа Аҟәа, Сухумски араион. Аҟәа ақалақьи араиони рҿы иахьатәи аамҭазы аиара иамоу аибашьра аветеранцәа рхыԥхьаӡара 10-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Дара аҭаацәарақәа ирҭааны аныҳәа рыдырныҳәалеит. Раԥхьа ҳазҭааз Қәаранӡиа рҭаацәара роуп. Ҷыҷыкәа Қәаранӡиа агәымшәаразы амедал ианашьоуп. Аибашьраан иоуз ахәра иахҟьаны ихы дзахәаӡом. Ацәажәарагьы ицәыуадаҩуп. 30 шықәса ҵуеит қьырала илхны ауада дыҩноижьҭеи. Асасцәа ракәзар дреигәырӷьеит. Всех благ, здоровья. Иҭахаз рџьабаа мӡа. Ирымаз асиа инақәыршәаны, ҩнаҭацыԥхьаӡа аветеранцәа ирҭааит. Кәыртагла Емир дҿаԥха-ҿаччо даҳԥылеит. Илшарақәа ԥкуп ҳәа аҩны дтәаӡам. Адәахьы дылбаауеит, уимоу аусурагьы инапы алакуп, аха иарбан усу ҳаимҳәеит. Агәабзиара рыманы абри Аԥсынра иҵегь аҵеи рацәаны ирызҳауо, абра сахьынаԥшы-ааԥшуагьы ирацәаны ирызҳауеит, убри еиӷьу зегьы убриоуп иреиӷьу, аԥсуара, аԥсуара, аԥсуара ирызҳауо, убриоуп адунеи аҟны зегь раасҭа иреиӷьасшьо. Ҭаацәа сара, усгьы жәбоит. Шәааихшара шәымада? Оо, сара сагьабдууп, дедушкой стал недавно, ҩыџьа аӡӷабцәа. Анатоли Наҟәаԥиа ила иабаӡом. 19 шықәса ихыҵуан аибашьра данцоз. Иоуз ахәра иахҟьаны иахьа длашәуп. Ихала дынхоит, аха иуада ԥҳәыс бзиак леиԥш дыҩноуп. Поздравляю всех с Днём Победы, друзей, однополчан. Желаю, чтобы всё было у них хорошо, потому что уже мало остаётся ребят. Зҭоурых еиуеиԥшым, аха мҩак еицанысыз Аԥсны ахьчаҩцәа рзы аиааира амш еиҳау ныҳәа ыҟаӡам. Ҳҳәынҭқарра аихьӡарақәагьы аиҵахарақәагьы дара раҟара изныруа дыҟамзар ҟалап. Ҳара ҳабиԥара уи еснагь иаҳдыруазароуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы имҩаԥысит «Адунеи еибашьрада» захьӡыз акциа. Ҷыдала уи рызкын аибашьраан иҭахаз ахәыҷқәа. Ргәаларшәара аҳаҭыр азы ажәҩан ахь ишьҭын аҳәыҳәқәа. Еиҭалҳәоит Наала Чхьынџьариаԥҳа. Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы еиҿкааз агәаларшәагатә усмҩаԥгатә аибашьраан иҭахаз ахәыҷқәа ирызкын, хаҭала Лаҭатәи авертолиот иҭаблыз. 30 шықәса раԥхьа аԥсуа жәлар зегьы рзы итрагедиатә хҭысхаз авертолиот акаҳара рыԥсҭазаара рҿахнаҵәеит 85-ҩык инарзынаԥшуа ауаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан усҟантәи аамҭазы Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы аҵара зҵоз хҩык ахәыҷқәа. Иара аинтернат иадҳәало ахәыҷқәа хҩык, абыжьбатәи акласс аҿы итәаз, афбатәи акласс аҿы итәаз ҩыџьа еиҳәшьцәа, Камкиа ԥҳацәеи Лела Чачхалиа. Абарҭ авертолиот иҭаблит. Ҳара ҳмузеи аҿы убырҭ рзыҳәан акәакь ыҟан. Ҳара аҿаргьы ираҳҳәоит, изызҳауагьы ирдыруа, ргәаларшәаганы инхоит, ҿырԥшыганы инхоит. Урҭ аҟыбаҩ лылан уи Чачхалиа ԥҳа ажәеинраалақәа рыҩуан, лҳәеит, лырҵаҩцәа ргәалашәарала. Рацәак ҵуам Аҟәатәи алицеи-интернат ашҭаҿы аҳәыҳәҭра аадыртижьҭеи. Ишыԥхьаӡо ала, аҳәыҳә аҭышәынтәалара, аҭынчра иасимволуп. Аиҿкааҩцәа арҭ атемақәа еиқәҿырҭуеит ҳәа зыԥхьаӡаны, Лаҭатәи авертолиот иҭаблыз хҩык аинтернат аҵаҩцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы алицеи ааӡамҭацәа рнапала ажәҩан ахь иоурышьҭит шәҳәыҳә. Аҟәатәи алицеи-интернат ашҭаҿы аҳәыҳәҭакырҭа аргылара рыбзоуроуп Аԥсны аҳәыҳәааӡаҩцәа рыклуб ахаҭарнакцәа. Акыр шықәса ҵуеит Роланд Гамгиа ари аус инапы алакуижьҭеи. Иахьазы иара 30 хкы аҳәыҳә рааӡара даҿуп. Шықәсык аԥхьа аинтернат адгьыл ҵакыраҿы аҳәыҳәааӡарҭа аргылараз Аԥсны аҵара министрра данадҵаала, аӡәгьы мап ицәимкӡеит, еиҳагьы гәахәарыла ирыдыркылеит иаԥшьгамҭа. Хаҭала ашкол ахәыҷқәа абра аинтернат абра иҭоуп, уахынла абра иаанкылоит аҵара ашьҭахь. Ну, аамҭа ӷәӷәаны ирымоуп, абри аинтернат иаԥыраҳгарц азыҳәан аҳәыҳәқәа гәыбра дҳаркыр ҳҭаххеит аҳәыҳә. Нас гәыԥсыкала ирыдыркылеит даргьы ахәыҷқәа. Сынтәа аиааира амш 30 шықәса ахыҵра инамаданы убри аҩыза аус еиҿаҳкааит, ҳаицхырааит, иаргьы иҩызцәа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ацхырааҩцәа имаз, аргылаҩцәа роума, аҳәынҭқарратә аҿареи аспорти рзы ахеилак роума, убыс алицеи-интернат анапхгара зегь ҳаицхыраан, убри аҩыза аус наҳагӡеит. Алицеи аҿы быжьҳәыҳә хкык ыҟоуп, уажәнатәи убратәы иҟоуп аинтернат ааӡаҩцәа урҭ азҿлымҳара шрырҭо. Ирышьцылахьеит, урҭ рааӡара даргьы рааԥсара адуп ҳәа азуԥхьаӡара алшоит. Иҭахаз ахәыҷқәа ргәалашәара аҳаҭыраз, ажәҩан ахь иоурышьҭыз аҳәыҳәқәа мызкы аҟара ҵуеит араҟа рҭыԥ алырхижьҭеи. Урҭ ҩаԥхьа рҭыԥ ахь ахынҳәра адырҵара хықәкыс ирымоуп алицеи-интернат аҵаҩцәа. Ари аус аҿы ацхыраара хымԥада ирынаҭоит Аԥсны аҳәыҳәааӡаҩцәа рыклуб. Уи ахаҭарнакцәа агәыӷра рымоуп алицеи аҵаҩцәа рахьынтә ҩыџьа-хҩык ирыдымхаргьы ари азанааҭ шьҭызкаауа ҟалап ҳәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аан иҩыз асалам шәҟәқәа ирызку адокументалтә фильм ӡырган. Авторс дамоуп ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа. Аусумҭа аԥҵоуп Аԥсны акультура аминистрреи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонди рыцхраарала. Афильм режиссиорс дамоуп Дауҭ Лагәуа. Аибашьраан иҳабжьысуаз ашәҟәқәа ҳара ҳзын даара, ажәак акәзаргьы иану игәыҟаҵаган. Иара уи ала ҳара уи аҽны иаҳхаҳгон, нас еиҭагьы ҳаԥшыхын, иҳаҳари иаҳбари ҳәа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҩыз асалам шәҟәқәа агәалашәарақәа ргәылаҵәахуп. Ажәабжьқәа, ахҭысқәа, ахьаа, агәыӷра, ажәеинраалақәа, ирнымыԥшуа иарбан усҟан иҩыз ацәаҳәақәа. Ашәҟәқәа иҩежьхахьоу афотосахьақәагьы ргәылоуп. Амца дшалагылазгьы Асҭамыр Езыгәбаиа Мрагыларатәи афронт аҟынтә иҩныҟа Ешыраҟа ашәҟәқәа иҩуан. Ашәҟәы анаарга, ҳара вообще инрықәла ус иаҳдыруан, дытҟәаны уахь дырбеит ҳәа, Кутаис иҟа. Усҟан 10-ҩык рымгеит, аха ас аписьмо аныҩуаз, значит, ара дыҟоуп ҳҳәеит. Аписьмо аҿы ус иҩуан аԥхьа, ну, сани саби, шәысԥаҟоу, сашьцәа зҿу еибашьоума? Ма џьаракыр иқәҵны ицама ҳәа. Афильм авторс, мҩаԥгаҩыс дамоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа. Аусумҭаҿы ирзааҭгылоуп Аԥсуа радио ахь лара лыхьӡала ирыҩуаз асалам шәҟәқәа. Аибашьра иацу ахьаа, агәырҩа аныԥшит абарҭ ашәҟәқәа. усҟан ирыҩуаз. Иҭабуп, Ҭамара Аҩӡба, ԥшьҩык зҵеицәа аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, егьырҭ ҳҵеицәа иҭахаз ранацәа набыдыргыланы, раԥхьа бнаргыланы, шәара шәоуп ҳиааира ахыҵхырҭаҿ игылоу. Адокументалтә фильм «Ашәҟәқәа рышьҭрала» режиссиорс дамоуп Дауҭ Лагәуа. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала шықәсы рацәалатәи иусуреи аԥсабара ахьчареи Риҵатәи амилаҭтә парк абнатә фонд аиқәырхареи рус аҿы илагалазы амилаҭтә ҳәырԥсарра аиҳабы Адамыр Багаҭелиа зҽаԥсазтәыз абна аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Абиблиотекатә ус ашьақәгыларазы амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 17-22, ҽынла 23-28 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.